Uut aastat loodetavasti palju õnnelikumad, kui oli möödunu, tervitab palavalt armastatud ekspeaminister Johan Parts juba Luksemburgi suurhertsogi riigi kuldsete tähtede all. See oli väga hea asi. Kallis Mihkel Kärmas, millest me räägime? Ärge nüüd Eesti Energia juhte ja ka uusi juhte võelge mingi kuldsuudena. Täielik jama. Jah, no aga... mida ta ohib? Ta on Eesti Energia juhatus. Esimest asi on pakkuda lahendusi, mitte käia ja ohkida nagu mingi jobuda. Mida me möliseme sinna? Mida me valetame oma rahvale? Mul on tegelikult hästi hea meel, et härra Parts Eestist minema sai ja mul on ka tegelikult suur kergendus Eesti pärast. Siis kui ma hakkan mõtlema Johan Partsi vägitegudele raudteetranspordi, lennutranspordi, meretranspordi ja muude transpordiliikide arendamisel, siis ma kardan, et väike Eesti poleks Johan Partsu lennukatele ideedele enam vastu pidanud, et veel üks selline partsu projekt nagu Estonian Air ja Eesti oleks murdunud pooleks. Mis saab Luksemburgi suurhertsogi riigist? Kuidas hakkab lendama Luksemburgi Air? Millised raudtee transporti projektid ootavad väikest palju kannatud Luksemburgi hertsogi riik ees? Milline saab olema Luksemburgi ühendus väikesaartega, kui tal on mõni väikesaar? Kindlasti. Ma ei tea, mind ei huvita. Mul on hea meel, et Luksemburgi ja et Johan Partsi ja meie vahel on terve suur tükk pagulastega täidetud Euroopat. Mida me möliseme sinna? Jah, no aga... mida ta ohib sinna? Täielik jama.